Beşinci videoda Lama'ya karakter yükledik. Şirketin gizli raporunu analiz ettirdik. Bugün bir adım daha ileriye gidiyoruz. Tek bir sisteme soru soruyorsunuz. Sistem soruyu analiz ediyor. Hangi uzmanın cevap vereceğine kendisi karar veriyor ve doğru ajana yönlendiriyor. Kod sorusu mu? Yazılım mimarı devreye giriyor. Strateji sorusu mu? Stratejik analist devreye giriyor. İnsan müdahalesi sıfır. Hadi kahvenizi aldıysanız başlayalım. Önce mimariye bakalım. 3 katman var. Birinci katman kapıcı. Qwen 3, 30B. Gelen her soruyu analiz ediyor ve tek bir karar veriyor. Bu soru kime gitmeli? İkinci katman switch. Kapıcının kararına göre soruyu doğru uzmana yönlendiriyor. Üçüncü katman uzmanlar. Kod soruları için Qwen 2.5, Coder 7B. Strateji soruları için GPT-OS 20B. Tanımlanamayan sorular için ise hazır bir yanıt. Hiçbir soru kaybolmuyor. Hiçbir soru yanlış uzmana gitmiyor. Daha önceki videomuzda size Olama'nın terminalden nasıl sadece 2 kod ile kurulduğundan bahsetmiştim. Daha önce izlemeyenler şuraya linkini bırakıyorum. Olama üzerinde birçok modele erişimimizin olduğunu ve bunların yanında bulut simgesi olanlarının Evet hatırlıyorsunuz, biliyorum. Uzatmayacağım. Bugün bu yerelde çalışan modellerden bilgisayarınıza yüklediğiniz veya yükleyebildiğiniz en iyilerini hep beraber çalışmalarını sağlayarak kendimiz için bir sistem kuruyoruz. Ben bu video için 3'ünü seçtim. Siz bugün beni takip ederek istediğiniz modeli uzman olarak atayarak, istediğiniz prompt ile yönlendirerek, istediğiniz ek nod yani düğüm ekleyerek şekillendirebilirsiniz. Sorularınız olursa da yorumlarda bekliyorum. O zaman sırada bildiğiniz üzere terminalden NA'den yerel girişimizi yaptık ve öncelikle Credentials kısmına aracımızı ekleyelim. Yeni çalışma alanımızda bir başlangıç yapalım ve not eklemek için artı işaretini basalım. İlk not Basic LLM Chain. Olama model ve Structured Output Parser'ı birbirine bağlayan köprü. Sistem prompt burada tanımlanıyor ve modelin davranışı burada şekilleniyor. Ek nodumuz Olama model Qwen 3.30B. Bu nod orkestranın beyni olacak. Şimdi canlı test ediyoruz. İlk test. Kod sorusu soruyorum. Bana bir NA'den otomasyonu için JavaScript kodu yazar mısın? Ve işte çalıştı. Açıkçası çok etkileyici. Ama ben modelimin burada kapı görevlisi olmasını istiyorum. Bu durumda şimdi 4. ve 5. noda ihtiyaç var. Output Parser Structured. Bu nod Qwen 3'ün kafasına göre cevap vermesini engelliyor. JSON şeması ile modeli disipline ediyoruz. Sadece 3 değerden birini üretebilir. Başka hiçbir şey söyleyemez. Not 5. Switch. Kapıcının kararını eyleme dönüştüren trafik polisi. Gelen kategori etiketine göre soruyu doğru uzmana yönlendiriyor. 3 dalı var. Her dal bir uzman, her uzman bir görev. Not düğüm 6. Basic LLM Chain 1. Kod uzmanının görev tanımını burada yapıyoruz. Sistem prompt ile modele sadece kod yaz, açıklama yapma diyoruz. Asla düz metin veya açıklama ekleme, her zaman Türkçe yorum satırları ekle. Bu değişken kullanıcının orijinal sorusunu direkt alıyor. 7. not Olama model 1. Qwen 2.5 Coder 7B. Kod soruları için özel olarak eğitilmiş model. Qwen 3.30B genel amaçlı, Qwen 2.5 Coder ise sadece kod için tasarlanmış. Boyutu küçük ama uzmanlık alanında 70B modellerle yarışır. Neden ayrı bir kod modeli? Qwen 3.30B'de kod yazabilir ama uzman model hem daha hızlı hem daha doğru kod üretiyor ve boyutu sadece 4.7 GB. Sisteme çok az yük bindiriyor. 9. nodumuz Basic LLM Chain 2.
Strateji zinciri. Strateji uzmanının görev tanımı ve analiz çerçevesi burada belirleniyor. 10. not, Olama Model 2, strateji uzmanı. Strateji soruları için daha büyük ve genel amaçlı model kullanıyoruz. GPT-OS 20B. Analitik düşünme ve uzun form içerik üretiminde güçlü. Şimdi bir deneme yapalım. Bakalım sistemimiz çalışacak mı? İşte çıktı. Qwen 2.5 Coder 7B devreye girdi. Hadi bir deneme daha. Bir e-ticaret sistem var. Çok etkileyici. Fikirler bitmiyordu. Yeni bir mobil uygulama fikrim var. Hadi bir daha deneyelim. Burada karakteri değiştirmeden aynı sisteme strateji sorusu soruyorum. 2 dakika içinde cevap veriyor. Gerçekten etkileyici. İnceleme önerileri, entegrasyon, riskler, hukuki altyapı, büyüme stratejileri. Karşılaşılabilecek sorunlar ve çözümleri. Elbette istediğim gibi bir faaliyet takvimi. Şimdi diğer notları ekleyerek sistemimizi daha profesyonel hale getirelim. İlk olarak Markdown. GPT'nin strateji analizi Markdown formatından geliyor. Bu not onu HTML'e dönüştürüyor. Böylece rapor tarayıcıda düzgün görünüyor. Başlıklar, maddeler, kalın yazılar, eksiksiz. Not 13. Edit Fields, şablon. Ham HTML'i Decore metot markasıyla giydiriyor. Başlık, renk, footer ve tarih otomatik ekleniyor. Her rapor kurumsal bir görünüme kavuşuyor. Node 14. Convert to File. Şablona giydirilen HTML'i indirebilir bir dosyaya dönüştürüyor. Artık raporu tarayıcıda açabilir, müşterinize gönderebilir ya da arşivleyebilirsiniz. NA'den içindeki bu düğümü Read Write Files from Disk, normalde ajanımızın ürettiği raporu bilgisayarımızdaki belirli bir klasöre, örneğin masaüstünüze veya proje klasörünüze otomatik olarak kaydetmesi için ekliyoruz. Yani ajan analizini bitiriyor, dosyayı hazırlıyor ve bu düğüm sayesinde dosyayı fiziksel olarak diskimize fırlatıyor. Burada yapılması gereken 2 kritik ayar var. Operation, Write olarak seçilmeli ve File Path, yani dosyanın tam olarak nereye kaydedileceği mutlaka yazılmalı. Son 2 nodumu eklemeden önce biraz daha sistemi zorlamak istiyorum. İşte bu. Sistemi bir klasöre mahkum etmek yerine veriyi JSON olarak yapılandırıp HTML formatında paketliyoruz. Böylece ajanımız raporu NA'den hafızasında hazır tutuyor ve biz tek tıkla hiçbir izin sorunu yaşamadan dokümanımızı en saf haliyle çekip alabiliyoruz. Kod çıktısını kaydet nodu eklenerek her kod çıktısı otomatik olarak masa üstüne kaydedilebilir. Default yanıt eklenerek sistem her durumda bir yanıt üretiyor. Eklenmezse bugün hava nasıl diye sormak bile sistemi çökertebilir. Aklımda fikirler uçuşuyor. Hadi sistemi daha da zorlayalım.
Çalışır JavaScript kodu. Türkçe yorum satırları var. Ortalama hesaplandı, minimum ve maksimum bulunduğu JSON olarak döndürüldü. Yazılım mimarı cevap verdi. Şimdi aynı sisteme strateji sorusu soruyorum. Hiçbir şeyi değiştirmeden. Aynı sistem, aynı kapıcı, bu sefer karar farklı. Stratejik analist. Bakın ne yapıyor. Önce her sorunu önem derecesine göre sıralıyor. Doğru iş, doğru araç. İşte burada Decore metot dokunuşunu yapıyoruz. Çıktığı standart bir data olarak değil, yapılandırılmış bir JSON objesi olarak tanımlıyoruz. Bu sayede deney veriyi nasıl işlemesi gerektiğini dikte ediyoruz. Çıktı formatı olarak HTML'i seçtiğimizde ise ajanımızın ürettiği o karmaşık analizler bir anda profesyonel, okunabilir ve PDF estetiğinde bir strateji raporuna dönüşüyor. Az önce ne gördük? Tek bir giriş noktası. Sistem kendi kararını verdi. 2 farklı model, 2 farklı uzmanlık ve hiçbir soru kaybolmadı. Bunu bulutta yapıyor olsaydınız. 7. videoda bu sisteme e-posta araştırma, içerik ve dosya ajanlarını ekliyoruz. Merakla kalın, profesyonel kalın.